warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Ilahi, anta maqsudi wa ridaka matlubi, atini mahabbataka wa ma'rifataka ya Allah. Ilahi, antuhiyal qalbi binuri ma'rifatika abadan abad. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nurijat wa sirri sari fi sairil asma'i wa sifat wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajmain. Allahumma nawwir qulubana fi dzikrillah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Sadaqallahul azim. Nah, jadi ulun membacakan sedikit malam ini, manang-manang tahu di Teluk Kalayan haulan Guru Haji Tarmiji di Teluk Kalayan. Itu salah seorang daripada paguruan guru ulun. Nah, Guru Haji Tarmiji di Teluk Kalayan. Nya kubahnya di dalam rumah Teluk Kalayan. Jadi guru ulun tu Haji Anjang Aini masih hidup di Sungai Madang. Jadi baguru lawan Haji Tarmiji. Dan juga kai di Sakabunut baguru jua lawan Haji Tarmiji. Nah, jadi Haji Tarmiji itu baguru lawan Jainal Ilmi Kalampayan. Sidin lagi bujang mangabdi lawan Haji Jainal Ilmi Kalampayan, guru Haji Tarmiji nih. Nah, jadi Jainal Ilmi Kalampayan baguru kepada Haji Abdus Samad Marabahan. Kemudian Haji Abdus Samad Marabahan berguru kepada Syekh Jamaluddin Surugi Mufti. Surugi Mufti berguru dengan Syekh Syihabuddin. Dan Syekh Syihabuddin berguru kepada Arsad Al-Banjari. Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari berguru kepada Syekh Muhammad Salman Al-Madani. Syekh Muhammad Salman Al-Madani berguru kepada Syekh Abdul Qadir Jailani. Padahal Syekh Abdul Qadir Jailani jaraknya Syekh Muhammad Salman ini sudah wafat 400 tahun. Han berguru padahal orang wafat, padahal kada mati. Nah, Syekh Salman kan waktu mahaluat didatangi oleh Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, memakaikan baju jubah putih. Karena orang yang saleh, orang yang alim ini baguru satumat aja. Imbah ditiup urang di bumbunan. Nah, satumat aja. Ada orang baguru aja 10 tahun, lawan setahun, 10 tahun kada tapi mangarti, setahun mangarti. Nyata yang 10 tahun sekali, sekali setahun turunnya. Setahun sekali. Nah, jadi 10 kali aja turunnya. Ada nang setahun ini mengajinya hari-hari tiap minggu. Cucuk ai dapat. Nah, jadi Syekh Abdul Qadir Jailani berguru kepada Syekh Ahmad Ibnu Dabbas. Syekh Ahmad Dabbas ini berguru kepada Abi Saleh, kuitan Syekh Abdul Qadir. Nah, kemudian berguru kepada Habib Abdullah, berguru kepada Habib Yahya, berguru kepada Habib Muhammad, ke atas lagi berguru kepada Habib Daud, berguru kepada Habib Musa, berguru kepada Habib Abdullah. Kemudian Habib Abdullah berguru kepada Sayyidina Hasan dan Husain. Hasan dan Husain berguru kepada Sayyidina Ali, Sayyidina Ali berguru kepada Siti Fatimah, Siti Fatimah kepada Khadijah, dan Khadijah langsung kepada Baginda Rasul. Itu sanad daripada paguruan ulun. Nah, jadi nang dikaji apa? Ilmu wali. Inna dzikril auliya tanzilur rahmah. Sesungguhnya orang yang mengingati riwayat manakib daripada seorang wali Allah akan diturunkan oleh Allah rahmat atas orang yang membacanya dan orang yang mendengarkannya. Jadi yang namanya rahmat ini kada mutlak panas, kada mutlak hujan. Amun kita katakan hujan itu rahmat, nah, sekarang ulun betakun, amun hujan tu rahmat, mulai pagi sampai sore hakun pian behujan, nah, dapat rahmat. Nah, amun kada nang karas sabarataan awak. Panas jar Rahmat, bujur aja Rahmat, tapi kada mutlak. Hakun lah bapanas seharian. Jadi yang namanya rahmat itu secara hakikat ini nang rahmat nana. Rahmat itu, bayangkan amun kada turun naik napas ni nah. Kawa lah tangan bergerak, batis berjalan, mata melihat, mulut berbicara, kawa lah. Berarti ini ada rahmat. Jangan mencari rahmat di luar, cari rahmat ada pada diri. Itulah yang menjadikan keselamatan bagi kita. Makanya orang kada tahu rahmat. Ini nang rahmat nah turun naik nah. Coba kita pikirakan secara akal nurani. Iya kada rahmat? Nah, nang ini aja kan sandat-sandat nah, baoksigen. Ayo. Kalau itu pisang aja kan tamakan. Nah, samantara itu sudahnya. Han ya, kalau berarti rahmat siapa ini sebenarnya? Nah, nih Ahmad, Rahmat, Muhammad, Nikmat. Ini orangnya. Karena para wali Allah ini tidak ada seorang wali tanpa baisi ilmu tasawuf. Semua wali baisi ilmu tasawuf. Nah, kalaunya seseorang tidak akan bisa dikatakan wali kalau kada memiliki ilmu tasawuf. Kalau umpamanya ada guru besar, ulama besar, bila kada batasawuf, rugi. Cuma fikih dan tauhidnya diambil, tasawufnya kada. Nah, karena bagi orang yang ma'rifat ini beda. Beda dengan orang yang syariat. Kalau orang syariat, kadang-kadang jaka ibaratnya baamal tu talapah tauyuh. Kenapa? Karena bagi orang yang ma'rifat, inna lil arifin bikulli nafasin darajatu alfu syahid. Setiap napas bagi orang yang arif billah sama dengan orang yang mati syahid 1000 orang. Apa yang disebut dengan orang yang arif billah? Apakah inya selalu panyambahyang, selalu salat? Kada mutlak. Apakah inya selalu salat tahajud? Kada mutlak. Apakah inya selalu basah lidahnya dengan jikir? Kada mutlak. Apakah basah lidahnya selalu dengan salawat? Kada mutlak. Apakah lidahnya selalu basah dengan tasbih? Kada mutlak. Yang namanya orang yang arif billah itu orang yang ma'arif, orang yang kanal dengan Allah. Pinandu lawan diri Allah. Orang nang baamal baibadah itu, Bang, itu kan orang arif, itu orang abid. Orang yang beramal beribadah itu orang yang abid. Kalau dia orang yang arif billah, dia baamal, dua yang didapat. Arif billah dan abidillah. Kalau orang yang cuma beramal, tapi kada marifat, cuma orang yang abid. Orang yang abid bisa menghantarkan ke dalam neraka. Kenapa? Karena akuan merasa diri seorang, baamal merasa seorang, bajikir merasa seorang, itu orang abid. Kalau orang yang arif billah ini tadi, inna lil arifin bikulli nafasin darajatu alfu syahid. Setiap napas bagi orang yang arif billah sama dengan orang yang mati syahid 1000 orang. Napas orang yang arif billah itu tahu. Nih, turun naik napasnya ini berbunyi kalimah hu Allah. Tarik napasnya, hu, keluar Allah. Bukan angin melulu, bukan napas melulu. Itu adalah kelakuan diri dan kenyataan diri. Kalau kepada binatang namanya nafsu. Kalau kepada manusia namanya napas. Kalau karena lawan diri Allah Ta'ala, nafsi. Padahal sama hurufnya, nun, fa, sin. Nafsu kepada binatang, napas kepada manusia, nafsi kepada diri. Status kepada binatang tuh makhluk, makhluk tuh binatang. Kalau kita nang pertengahan hamba. Jadi tingkatkan lagi ke atas, insan kamil. Insan kamil ini apa? Insan kamil ini adalah yang mengenal jati diri Allah Ta'ala. Kalau nya makhluk tuh binatang, kalau nya hamba, orang yang panyambahyang jua bisa, tapi nya kada ma'rifat lawan Allah, kada kawa dikatakan insan kamil. Jadi tingkatkan ke atas insan kamil, orang yang sempurna, manusia yang sempurna karena mengenal diri Allah Ta'ala. Jadi perbedaan kita dengan binatang ada, persamaan ada. Persamaan kita dengan binatang sama-sama makan, sama-sama minum, sama-sama jima. Persamaan. Perbedaan, kalau binatang kada wajib mengenal Tuhan. Kalau kita wajib mengenal Tuhan. Bilanya kita kada mengenal Tuhan, berarti statusnya sama lawan binatang. Tapi kita mempunyai akal. Binatang pun mempunyai akal, bukan kada mempunyai akal. Jangan dipadahakan binatang kada baakal, baakal. Kenapa? Contoh, kucing tu nah. Julungi ha duit sajuta kada hakunnya, nya pinandu, kartas baapa aku makan kartas inya. Julungi tulang pinandu. Nah, berarti binatang tu punya akal, tapi akal hayawani. Ada kita berakal terbaik daripada binatang. Tapi kalau kita kada mengenal Allah Ta'ala, jahat daripada binatang. Nah, ini. Jadi tingkatakan perbedaannya makhluk, hamba, dan insan. Makhluk itu binatang. Bisa manusia. Jadi makhluk. Kada tahu apa-apa. Nah, kada tahu halal haram, mana ada tahu tu makhluk tu. Manusia makhluk. Kalau inya tahu, umpamanya inya ada jua nang paamal, ada jua nang sembahyang, hamba, hamba. Tapi supaya benar-benar menjadi hamba Allah, naikakan kepada insan kamil. Insan kamil tu insan yang sempurna, yang mengenal rahasia diri Tuhan. Satu kali napas, hu Allah, sama dengan orang yang mati syahid 1000 orang. Satu kali 1000, dua kali 2000, tiga kali 3000, sejam 1000, 2 jam 2000, sehari semalaman kita bernapas turun naik jikir, hu Allah, 24 jam dikali 1000, 24 juta. 24 juta orang matian. Kada dibaca lagi jikir, jikir hu Allah ni kada dibaca lagi. Nang ngaran ilmu diketahui, iya bener kan? Kada kawa jua nang handak dibaca-baca tarus, kita bisa taguring kena. Nah, itu napa seorang yang arif billah. At-tafakkaru sa'atin khairun min ibadati sab'ina sanatan. Orang yang tafakur, berpikir sesaat, nah, tentang diri Allah, tentang diri Tuhan, sama orang yang baamal beribadah 70 tahun. Seakan-akan kan kalau nya kada langsung, seakan-akan meremehkan amal ibadah. Tidak, itu membandingkan. Jaka ibadah bandingkan tu umpama kapuk 10 kilo, sedangkan amas 1 kilo. Kapuk 10 kilo, amas 1 kilo. Sama beratnya nih. Beratnya kan, beratnya berat kapuk kan 10. Kapuk 10 kilo, amas 1 kilo. Berat kapuk. Tapi nilainya banyak amas 1 kilo. Sama orang yang marifat, orang yang kenal dengan diri Allah Ta'ala. Apa aja menjadikan amal ibadah. Jangankan inya di pasahapan, inya tidur pun menjadi amal ibadah. Kenapa inya tidur jadi beramal beribadah? Bukankah napasnya nang turun naik menjadikan jikir? Bukankah mata ini menjadi jikir? Telinga dan seluruh lubang-lubang di batang tubuh kita ini berzikir, menyebut asma Allah. Nah, ini kita sudah meyakinkan dan menyatakan. Karena jangan salah, di dalam kitab Ihya Ulumuddin, di situ Allah Subhanahu wa Ta'ala telah memerintahkan kepada malaikat maut, malaikat Ijrail, "Wahai Ijrail, engkau pada hari ini akan kuperintahkan untuk mencabut nyawa seseorang yang ma'rifat kepadaku." Jadi turunlah Ijrail, malaikat maut, mencabut nyawa seseorang yang ma'rifat. Yang pertama melalui mata. Jadi taundur malaikat, kada kawa, kada sanggup. "Ya Allah, ya Rabbi, lapor ya Allah. Ulun kada sanggup mencabut nyawanya, mencabut di mata." Kenapa? Gitu. Karena ujarnya tadi, mata tu mata pian ya Allah. Dasar bujur ada kita bisi mata. Berzikir mata ini, menyebut nama, menyebut asma Allah. Cari lagi jar Tuhan di bumbunan. Kada kawa jua, tajungkang malaikat maut, malaikat Ijrail. "Ya Allah, lapor, kada kawa." Bajikirnya bumbunan ni kan bergerak. Jikir. Allah, Allah, Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Hu, hu, hu. Ah, banyak jikirnya. Cari lagi jar Tuhan. Cari di telinga. Tidak sanggup. Cari lagi di lubang-lubang seluruh batang tubuhnya, mulai ujung rambut sampai ke ujung batis. Lapor, ya Allah, ulun kada kawa mancabut, ya Allah. Kenapa? Mun pian ada di situ, kawalah. Nah, roh-roh Allah, jasad ampun Allah Ta'ala. Apa yang dicabut? Seluruh anggota tubuh kita ini berzikir. Allah, Allah. Jalan mana? Apalagi kita sudah berilmu ini menyatakan adanya Allah, nyatakan diri kita tiada, nyatakan diri Allah Ta'ala ada, tapi batin mainnya, jangan disambat. Amun disambat lalu hamba hukumnya, bisa makan, bisa minum. Nah, hamba yang dirasakan sakit baubat, hamba yang dirasakan lapar makan, hamba yang dirasakan haus minum, hamba yang dirasakan kesepian bawa baistri. Nah, ini tersenyum kai. Jadi hamba yang dirasakan sakit kalo. Amun Allah Ta'ala itu kada bisa sakit karena ada hak kita, hak pakai, hak pinjam. Lalu dirasakan kalo? Dirasakan. Kan ngaran Tuhan merasakan, mun Tuhan kada mau sakit. Tuhan kada mau sakit, kita nanti dirasakan. Nah, lalu disuruh kita bausaha ikhtiar, baubat. Baubat, apakah ubat menyembuhkan? Nah, ini kadang-kadang orang yang keliru. Kan kadang-kadang umpamanya aku habis sakit kepala minum Bodrex, karena Bodrex, bukan. Karena Allah Ta'ala aja, bukan jua. Nah, ini nih kada nang kananya. Ini adalah pembahasannya. Nah, dipadahkan Bodrex menyembuhkan, kada kawa jua. Dipadahkan Allah Ta'ala, amun pian tuh nah sakit kepala, jangan baubat, kaya apa? Sakit kalo. Nah, berarti kada Allah Ta'ala nih. Cuma karena ikhtiar minum Bodrex sampai sakit kepala. Rahasia zat Allah Ta'ala ada pada Bodrex. Nah, mun dipadahkan ubat, salah. Dipadahkan pulang Allah Ta'ala, nah, pian berarti garing sakit kepala. Apakah darah tinggi? Allah Ta'ala jua jar. Ayo, tahani pian, sakit kada? Bilanya kawa pian manahani, ayu ha. Nah, di situ disuruh usaha ikhtiar. Makanya ngarannya takdir mu'alak. Takdir mu'alak yang bisa dirubah. Kalau takdir mubaram tidak bisa dirubah. Kan mu'alak nih gini. Ikam jar Allah Ta'ala nah, ikam masuk neraka. Balum kan lagi kita. Karena inya batobat, baamaliah, nah, bisa masuk surga. Takdir mu'alak ngarannya, nang belum terjadi. Kalau takdir mubaram yang sudah terjadi, kada kawa lagi diubah. Bini-bini handak jadi laki-laki, laki-laki handak jadi bini-bini. Kada kawa tuh takdir mubaram. Kalau takdir mu'alak bisa dirubah. Contoh, pian umpamanya handak ke terminal, handak ke pasar. Kan bajualan pian di pasar. Jadi ujar Tuhan, ikam jar hari ini kada dapat duit hari ini nih. Nah, ayo kada dapat duit. Itu takdir mubaram, anu, takdir mu'alak ngarannya. Karena pian artinya ke pasar bajualan dapat duit. Nah, takdir mubaram ngarannya. Takdir mu'alak, mu'alak. Nah, itu paling anu. Takdir mu'alak takdir yang bisa dirubah. Kalau takdir mubaram tidak bisa dirubah. Binian jadi laki-laki, jadi binian, matian jadi hidup, kada kawa. Kalau mu'alak bisa, belum terjadi. Umpamanya jua. Nah, isuk jar apabilanya bajalan ke pasar bakandaraan, tarujuk kandaraan. Nah, isuk bisa berkat inya berdoa dan sadakah, dicabut oleh Allah Ta'ala. Nah, itu nang ngaran takdir mu'alak. Dicabut, kada jadi kalo. Nah, kada jadi tarujuk kandaraan. Paling nang tarujuk belu ya. Nah, jadi di sini kita percaya dengan mu'alak. Nah, jadi kan kada kawa kita berpangku tangan. Nah, aku ini memang digariskan jar, memang urang miskin. Ayo, miskin bagana pian di rumah. Nah, kada usah ikhtiar. Oh, usah ikhtiar, takdir mu'alak, pian bacari gawian. Setelah bacari gawian, pian manabung. Nah, ini nih, ini takdir mu'alak ini. Takdir yang bisa dirubah. Kalau mubaram tidak bisa dirubah, nang mati jadi hidup. Tapi mun Allah menghendaki kalo. Nah, Nabi Isa kawa menghidupkan orang mati. Syekh Abdul Qadir Jailani kawa menghidupkan orang mati. Atas perintah Allah, atas izin Allah. Nah, jadi sesuatu yang mungkin bisa kada mungkin, nang kada mungkin bisa jadi mungkin. Nah, jadi ilmu kita ini bukan jadi wali, tapi ilmu wali. Nah, yang maminandui nang ini tadi nah. Hu Allah, hu Allah. Tidak akan pernah berhenti. Nah, tidak pernah berhenti lah. Mulai pian dalam rahim, lahir pian jadi bayi, sampai jadi kakanakan, sampai jadi remaja nih. Adakah pian bosan adalah? Bosan di mana? Nah, kadanya lagu aja pang. Aku tak akan berhenti. Nah, pernah lah. Handak lah pian berhenti nah. Siapa daftar? Nang tuha gin kada hakun lah. Nah, jadi di sini tidak akan pernah berhenti nah. Oh, sadar kita. Mulai dalam rahim sampai lahir, sampai menjadi anak-anak, remaja, sampai orang tua nah. Jikir terus menerus. Itu nang di dalam Al-Quran surah Ali Imran ayat 191, "Alladzina yadzkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard." Dialah, dia Allah itu maksudnya yang selalu jikir terus menerus. Nah, di waktu berdiri tetaplah, pian berduduk tetap, pian berrebah tetap, pian guring tetaplah. Tatap nah, hu Allah, hu Allah. Itu bahasa Banjarnya, aku Allah, aku Allah, ujar sidin kan ujar kita. Tapi di dalam rahasia. Bila kita sambat, lalu hamba nang berzikir. Padahal yang berzikir siapa? La yazkurullah illallah. Tidak ada yang berzikir, hanya Allah yang berzikir. Zikruka afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha. Seabdal-abdal nang berzikir, abdal tu jak bahasa kita tu, nang bujur nang berzikir tu nah lah, nah. Dangarakan, nang bujur berzikir tu adalah fa'lam annahu, fa'lam tu, hu, kataku ya Tuhan, la ilaha illallah tu kataku, bukan kamu yang berkata. Coba kita berkata, la ilaha illallah kata siapa? Ya nang fa'lam annahu. Nah, itu maknanya. Kadanya kita mana berzikir. Nah, kan lain jikir orang sadar, orang hakikat lain. Kalau jikir orang sadar itu 100 stopnya, lebihan lah sasangkalnya. Makanannya jarnya wajib bejikir mani gratis. Kan kadang-kadang orang nang mahal tu kalau lain kan bujur aja nya. Nah, la ilaha illallah kan lain kalau kita orang marifat, la ilaha illallah lain kalau la ilaha, seakan-akan di sini menyatakan wujud Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, kaya apa malaikat nang mancabut baparak haja kada wani. Apa garang artinya? Tidak ada Tuhan selain Allah. Maknanya, aku wujud Allah, aku wujud Allah. Nah, lain kan lah. Kalau jikir orang syariatnya kan nadanya kaya itu, biar aja nya kada apa-apa yang syariat. La ilaha illallah, nyeru, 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 kan nadanya kaya itu. Jangan ibarat dalam hatinya, apa makanannya, apa makanannya ya. Lain lah, orang nang baisi, orang kada baisi. Nang ngaran jikir baisi itu, nang di dalam ini nah, banyata ka lidah. Amun di lidah aja bajikir, la ilaha illallah, kada baisi ngarannya. Di luar aja. Kalau urang nang baisi ni di sini nah, keluarakan. Nah, nang di dalam handak banyata. La ilaha illallah, la ilaha. Nyaman kali didangar. Coba latihan bilanya sembahyang pian. Imbah juhur umpamanya 200, asar 200, imbah magrib 200, imbah isya 200, imbah subuh 1000 dapat. Ya lah, 1000 lah, nah, 200 subuh, 200 juhur, 200 asar, 200 magrib, 200 isya. Tapi pian bajikir, jangan nang biasa, kan biasa nih. Nang tiga pukulan ja, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Cari mikrofon pian. Jadi baparakannya orang-orang kampung pasti bajikir ya. Lain kala, la ilaha illallah. Nah, jadi memukul perasaan jiwa diri kita, memukul keangkuhan kita, memukul sifat kikir kita, memukul nang sagala nang ada marasa baisi wujud. Dengan dipukul dengan jikir la ilaha illallah. Luas jikir la ilaha illallah. Jaka ibaratnya la ilaha illallah nah, sebuah gedung, segala perhimpunan, apa nang masuk barang-barang nah. Tuh. Apanya terhimpun kepada la ilaha illallah. Tauhid sifat 20 terhimpun kepada la ilaha illallah. Yaitu artinya tadi, artinya tidak ada Tuhan selain Allah. Maknanya nang kita ambil. Aku wujud Allah. Nah, ya kalau kita berpikir kalau dirinya, memuji dirinya, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, nyalain kala. Seakan-akan semangat karena menyatakan diri kita tiada, ketiadaan diri kita ya memang tiada. Kan nang maangkat, nang kan dengan rahmat kala. Pian berjalan dengan rahmat kasih sayang Allah. Pian melihat dengan rahmat kasih, ini rahmat tadi nah. Jadi pian berjalan dengan ini kala. Pian balimbai tangan lawan yang ini. Pian bajikir lawan yang ini, ini rahmat. Nah, pian mandi nih. Nang turun naik napas ni kenyataan daripada roh. Roh ni ya sifat Tuhan yang bangaran Muhammad, ya Allah Ta'ala jua, ya nur ya jua. Roh, diri Muhammad, diri Allah Ta'ala. Sayang lah, nah, digisikinya, dimandiinya lah. Datang ka paumahan, parutnya licak awak. Mandi lah. Siapa nang mamandii? Nih. Mun kadada nang ini kawa lah mandi. Cuba nang urang nang mati tu nah. Julungi ka cibuk, kawa lah inya mandi. Inya kadada nang ini, kadada lagi bersemayam di jantung. Nah, jadi nang mamandi itu nih, siapa nang ini tadi? Ya diri, roh, sifat Tuhan ya Muhammad. Di dunia aja sayang inya nah dibersihinya. Rigat sadikit haja nah dibersihinya. Apalagi nang kita masuk ka liang kubur. Ka liang kubur banyak licaknya nih. Tapi nang si Rahmat nih tadi kasih sayang. Karena di dunia mengenal aku. Ini bulu kulitku, ujar si batin nih tadi, ujar si Rahmat nih tadi. Ini bulu kulitku, ini urat tulangku, ini darah dagingku, ini utak sumsumku. Nang ngaran ampunku, kuangkat dengan rahmat dan kasih sayangku. Tidak akan kubiarkan balicak di bawah tanah. Sehingga hilang tiada rupa, lenyap tiada bangkai. Yang kada urangnya, nah itu kan ilmunya. Nah, karena kita yakin min adamin ila wujudin wa min wujudin ila adamin. Asal tiada, dasar tiada. Asal tiada lalu diadakan. Barang yang diada, nang diadakan lalu ditiadakan. Siapa yang ada? Yang ada ini sifat kenyataan Allah, kejalahan Allah, kejahirannya. Jadi ya memang kita tiada, lalu diadakan sebagai hamba yang dirasakan. Ya, hanya bulak-balik aja. Mun Allah Ta'ala pian sabarataan harau tumbur dunia. Bulikan ni nah mencari kendaraan terbaik. Nah, ya lah, kan Allah Ta'ala. Karena ada sifat hamba yang diberikan rasa. Nah, jadi di sini. Jadi ini adalah gawian roh, nang turun naik napas ini gawian roh. Bilanya salat tu gawian siapa? Roh siapa roh itu? Muhammad. Siapa nang menerima perintah salat? Muhammad. Maulah manusia, manusia la haula wala. Maulah menerima perintah salat Allah Ta'ala, kada mau Allah Ta'ala tu bos. Makanya ujar Tuhan, wal hadi wal hadir wal mustaqbal. Jangan diubah lagi yang sekarang, yang dulu, yang sekarang, yang akan datang, tetapkan, benarkan Muhammad yang berlaku. Siapa yang salat? Sallu kama ra'aitumuni usalli. Salatlah kamu, ujar Nabi kita, sebagaimana kamu salat itu melihat aku. Kamu salat itu melihat aku, nya ada dua arti. Kan kalau arti syariat, ujar Rasulullah, salatlah kamu sebagaimana kamu salat itu melihat aku. Bukan melihat Muhammad, kada. Maksudnya kayak ini, sebagaimana kamu salat, nah, yang melihat tu aku. Nah, Muhammad tadi nang mana pada diri kita tu roh, roh itu yang Muhammad, itu yang melihat, itu yang salat. Itu jangan salah arti. Sama ini, Nabi Musa melihat Allah, bukan Nabi Musa melihat Allah Ta'ala bacingkung, bacungkung, kada. Nabi Musa titik melihat tu Allah. Itu. Sama tadi, sallu kama ra'aitumuni usalli. Salatlah kamu sebagaimana kamu salat itu melihat aku. Nah, jar Muhammad. Mana barangnya lawan kita? Roh sabigi. Roh sabigi itu barangnya tuh. Cuma kada tagatuk lawan awak, kada bapisah lawan awak. Selalu bersemayam di jantung. Seandainya roh tidak akan bersemayam di jantung, maka katanya serangan jantung. Nah, biar jantungnya umpamanya kuat, tapi roh kada lagi bersemayam, mati jua kalo. Biar separuh jantungnya, tapi roh masih bersemayam. Makanya ngarannya serangan jantung. Lain serangan janda, lain pulang lain. Nah, jadi di situ, oh. Karena ngaran malaikat mencabut itu tidak cabut mencabut kadada. Makanya kan di situ, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wahai jiwa yang tenang. Jiwa ini roh, roh tu jiwa, ya nur, ya Allah. Wahai roh yang tenang, wahai nyawa yang tenang, wahai jiwa yang tenang, kembalilah engkau kepada Tuhanmu dengan rela tanpa dipaksa. Kada mahadang kaina, kada. Kada mahadang kaina kita mengembaliakan roh kepada Allah. Damia, damini. Kembalikan roh kita, siapa roh ini? Kembalikan kepada Allah. Nah, nang ngaran mengembaliakan tu berarti kadada baisi apa-apa. Jadi sekarang mun sudah mengembaliakan roh kepada Allah, makanya kembali kepada Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Asal datang daripada Allah, kembali kepada Allah. Amun awak kita Tanah, air, angin, api. Tanah kembali kepada tanah, hancur. Air kembali kepada air, bangai. Angin kembali kepada angin, babau. Api kembali kepada api, api neraka. Tanah, air, angin, dan api. Tanah kembali kepada Nur Muhammad. Air kembali kepada Nur Muhammad. Angin kembali kepada Nur Muhammad. Api kembali kepada Nur. Sabigi aja lagi Nur. Roh kembali kepada Nur. Sabigi aja lagi Nur. Jasmani pian Nur, rohani pian Nur, ke atas lagi nurun ala nurin, selamat dunia akhirat. Ini ilmunya. Tapi amalnya digawi ya bagamat. Nah, syariatnya kaya apa? Kan kadada nang inya nang Rasulullah tu kan kadada meninggalkan salat, sidin tetap salat. Nah, baapa kan menjadikan masjid, menjadikan langgar, nah berarti ada salat, bukan kadada. Nah, jadi inilah perjalanan para wali Allah. Jadi ilmunya ini ilmu wali, ilmu daripada baginda Rasulullah. Walaupun kada menjadi wali, namun ilmu wali ini ilmu daripada baginda Rasul. Kan ini orang nang biasa tapi luar biasa. Kan biasa aja nih. Nah, kaya urang jua tuh. Sandal lain sebelah, dilihat batis nang kaya kaki. Hanya biasa aja. Tapi nyana batinnya luar biasa. Kita puji batin kita. Jangan memuji orang lain, pujilah diri sendiri. Kan rancak ulun mencontohkan, kuitan orang sugih, kaya raya, kuitan sorang susah, miskin. Jangan membanggakan kuitan orang, banggakan kuitan sorang. Nah, ini sama itu. Mobil orang, mobil nang hanyar, nang mewah, mobil Hummer. Mobil kita BMW, BMW itu bajai merah warnanya. Tapi kita membanggakan ampun kita. Nah, ini sama nih. Di dalam diri ini bagustian raja segala raja ini nah, makanya ini kalau nang disanjung bukan manyanjung ke sana kemari, kada. Nah, jadi kebanyakannya orang tertipu manyanjung nang di luar. Nah, artinya walaupun artinya lah, jakanya ibaratnya kita tuh baisi batu akik tapi di tangan kita daripada batu berlian di tangan orang. Nah, itu ya hargai. Amun kita umpamanya memuji berlian orang, tersinggung kada batu akik ini tadi. Nah, jadi di sinilah sama dengan diri kita yang hebat. Mun dalam diri orang tahu lah inya maripat kadanya. Tertipu dengan selendang, tertipu dengan jubah, tertipu dengan bulang. Abu Jahal juga bebulang ganal. Nah, iya, jadi kita ini jadilah orang yang biasa luarnya tapi dalamnya luar biasa. Nah, ini kena nang artinya nang menyelamatkan nih nah, roh ini nang mengangkat. Ku angkat dengan rahmat dan kasih sayang nih berjalan diangkat nang ini mengangkat kana. Bekuat kita berdiri nih mengangkat. Dibawanya barabah, dibawanya barungkung, dibawanya berdiri. Nah, ini orangnya nah. Kawa ditangkap, berarti kada betampat. Jakanya betampat, kawa ditangkap. Nah, kada betampat, kenapa ya kada betampat? Di sini ada, di sini ada nah. Jakanya betampat tuh sebuting aja di sini nah, nah umpamanya HP di sini. Tapi di sini ada, di sini ada. Nah, jadi Allah Ta'ala kada betampat. Laisa lahu makanun wala zamanun, fa khalaqal makana waz zamana. Allah Ta'ala kada betampat, Dialah yang mengadakan waktu dan tempat. Tapi nyata. Nih, kemana nyatanya? Tuhan kada betampat tapi benyata. Tuhan kada betampat tapi benampak. Di mana nampaknya? Allahu. Wah. Bukan bajadi Allah, namun Allah kun jadi. Kada kawa kita manusia jadi Tuhan, Tuhan jadi tasarah sidin ai. Nah, jadi inilah urang nang maripat tu tenang, senang, gembira karena bersama Raja segala rajanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu alam. Al-Fatihah.